Tuaj los. Lawv ces zaum no, muab tag zaum no. Zaum koj, cas hnub no ho tsis pom koj tuaj xauj kuv li lawm. Peb mus, peb tseem mus ua teb. Ob hnub no twb yuav txog 30 na, tseem ua teb. Nej ua teb dab tsi lawm? Peb ua teb xyov lawv mus ua, mus ua. Tseem muaj tias ua teb xyov a xyov a no, ua teb xyov a xws li teb zaub tshwb, teb tsi, teb qos ntxwg no, ces tias teb xyov a no es, cov kwv no mas txhob yuav poj niam. Ntawd koj tuaj hnub no koj tuaj kawm txoj nkauj zoo li cas? Muaj ntawd thiab. Yog ntawd mas wb yuav kawm txoj haib tshaj plaws. Koj nrhiav dab tsi mas koj cum ais los? Yog cas na, nrhiav kuv tib ais na ha. Kuv pais nrhiav nrad puas pom rau kuv mam los qhia neb na. Tsam kuv tus tib ais pawv lawm, kuv tsis laib ais thiab. Xuab tiag yog. Yus niam tij ciaj na, yus tseem caum ais na yog. Los no tseem caum ais thiab ces koj niam tij koj puas caum ais thiab lawm? Tus Hmoob txawv yog, twb nyob kaum zej kaum zos hnub no ces yog hais lus txawv yog li cas. Yus niam tij ciaj na, yus tseem caum ais thiab. Tsis teem tsis pes no yog ntawd na. No kuv tsis muaj siab qhia koj kawm guitar los. Sab tau nkawd, pom koj niam tij ais na. Pom yog. Sab tiag tiag es kuv sim nug koj saib. Es ua cas koj caum koj niam tij ais mas? Tej tsis yog caum ais os, kuv tus niam tij na, kuv tus tij laug hu Nyiaj Ais no na, ces thaum nws tseem ua hluas nyob ces peb nkawd hu qhov niag Nyiaj no, ces peb cia hu Ais Ais no ces yuav tau tus niam tij ntawd los ces peb thiaj muab hu niam tij Ais, niam tij Ais no. Kuv tuaj nug neb tias puas pom niam tij Ais no es tij laug yuav ntxhia no. Muaj ntawd thiab, tau pom koj thiab no dav kuv xav ntshe koj caum niam tij Ais ua cas. Xav ntshe koj caum ais no, yus tus niam tij caum koj caum ais thiab. Tsis yog li ntawd, niam tij peb tus tij laug lub npe xwb, es thiaj hu tias niam tij Ais, niam tij Ais no, neb hnov yuam kev xwb. Ntawd mas zoo hais kom khav, hais tsis khav ces peb xav tias koj caum niam tij Ais no, kuv yog koj niam tij los kuv yeej ntshai tias tsam mas ais thiab. Kuv tsis kaw li ntawd thiab, kuv nrhiav tus niam tij ntawd los mus tom tij laug nrhiav mov tij laug noj no, es thiaj tuaj nug neb li ntawd xwb. Thaum luag mas hu Nyiaj, peb tuaj hu Nyiaj ces thaum luag ces muab hloov ua Ais no, tuaj ces thiaj nug koj tias hu niam tij Ais no ces kuv xav tias koj caum niam tij Ais no. Neb xav yuam kev lawm, ua cas es neb ho ua dab tsi neb no? Nim no tuaj kom kuv qhia ntau tag na, tab sis tuaj txog ntua ces koj tab tom khiav ntawv vwg no tuaj nrad ces kuv xav tias koj khiav tsis, koj khiav tsis ceev tag npaum no ces kuv thiaj, koj los txog nws ces wb puas pom koj niam tij Ais no thiab ne, ces xav tias koj caum Ais no. Neb xav yuam kev dhau lawm yog li na. No, hais nrog neb no, yuav los twb tau pom niam tij Ais ces kuv mus na, ib mus nyob, mus, yuav tuaj saib kuv thiab. Mus thaum twg txhob tsis caum niam tij Ais los. Tuaj caum nyab Ais ntawd khiav ces rov los wb kawm toj, kawm toj ua cas ntag lauj. Ua lawv tus Philippines Amelikas no nrov lub npe hu ua Michael Jackson na. Nws ua thaum nws ua lawv tuaj mas nws pob tw mas cuag li tsis muaj pob txha ua na. No xwb tiag. Lawv cov Philippines no nrov mas lawv ua no nrov ntawd, ho peb cov no mas nyuam qhuav yog xws li kaum no xwb na. Koj puas ntau, yog ntau ces xyaum. Tsis yog kwv, tsis yog kwv lawm, tsis yog. Puas tas koj ntsia kuv ntaus ua cas mas, cas koj ntaus tsis muaj lub tsis muaj log li, ntsia kuv ntaus na. Ntsia. Kawm tsis laib ces mus tsev. Mus tuaj. Mus yog xav tuaj mam tuaj, tsis tuaj ces txhob tuaj tuaj lawm.